Mir gefält et gutt am Lycée, well ech hunn nei Leit kenne geléiert, ech fill mech wuel a menger Klass a meng Klass ass och ganz ok. D'Proffen sinn deelweis och ganz ok. D'Klass ass cool, d'Proffe si cool, d'Iessen ass ganz ok. D'Schoul gefält mer wierklech ganz gutt. Wat mech virun allem extrem freet mécht, dat sinn déi Sciences-TPen. Jo, hei am Lycée kritt ee vill méi Hausaufgaben an et geet net duer wéi an der Primärschoul einfach eng Kéier fir d'Prüfung an alles duerchzeliesen, awer et muss ee wierklech vill méi léieren. D'Prüfungszäiten sinn natierlech haart, et kommen all Trimester erëm. Du hues relativ vill méi ze léieren an dat ass och e bësse méi komplizéiert an du hues och méi Proffen an esou. Et muss een eben doduerch. Et bereet och schonn e bëssen op d'Sixième vir an d'Sixième bereet op d'Cinquième vir an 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 an. Am Tutorat ass dat esou, dat sinn déi éischt 6 Woche vun der Schoul. Do gëtt d'Klass a kleng Gruppen agedeelt an do sinn ëmmer d'Titulairë vun der Klass, déi dann och dobäi sinn. Da gi Saache beschwat wéi zum Beispill, wéi soll ech mech andeelen, wéi léieren ech, wéi muss ech meng Hausaufgaben an d'Bicherche schreiwen. Mär bréngen hinnen dat alles bäi, fir datt dee Changement vum sechste Schouljoer op d'Septième ganz gutt verleeft. An natierlech, wa si Problemer hunn an der Schoul selwer, sief et zum Beispill Problemer mat engem Professer oder einfach esou administrativ Saachen, dann da si mir do fir si a mir bréngen hinnen dat bäi. Wat bitt den LGE den Septièmeschüler un, déi Schwieregkeeten a bestëmmte Fächer hunn? Ma mir hunn am Fong zwou Zorte vun Appuien, déi mer de Septièmesschüler ubidden. Den Haaptënnerscheed ass am Fong, dass deen een Cours d'appui eben e Cours d'appui intégré ass. Dat heescht, deen ass am normalen Horaire mat dran. Dat heescht, d'Schüler brauchen net méi laang ze bleiwen. Et ass am normale Cours vun 8 bis quasi hallwer 3, dee geet. An deen anere Cours d'appui ass deen, deen no der Schoul dann ass, dass se eng Stonn no der Schoul nach méi laang kënnen hei bleiwen, fir dann hir Froen ze stellen. Et gëtt jo och de Français intensif ugebueden. Wat ass dat genau? De Français intensif ass wéi e Cours d'appui, deen integréiert ass, just dass beim Français intensif d'Besonneschheet ass, dass dat zwou Stonne sinn, déi eeben am Stonneplang mat dra sinn. Dat heescht, et ass eng Stonn, déi mer am éischten Trimester als Tutorat hunn, déi gëtt dann ëmgewandelt an eng Franséischstonn extra, an et ass gläichzäiteg eng Stonn Vie et société, déi ewechfält, respektiv eng Stonn Konscht, déi ewechfält, déi dann och ersat gëtt duerch eng Stonn Franséisch méi. Menger Meenung no ass et wichteg sech ënner Schüler ze ënnerstëtzen an ech mengen et ass fir e Septièmesschüler dee ganz nei hei an der Schoul ass méi einfach e Schüler ze froen a vun deem eppes erkläert ze kréie wéi bei engem Proff eben nozefroen. An e positiven Nieweneffekt dovun ass, dass ech natierlech eppes Klenges dobäi verdingen.